Хваттерте е ҫуртра газпа ӗҫлекен хатӗр-хӗтӗр пулсан кил хуҫисен кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекенсемпе килӗшӳ тумалла. Ҫакӑн пирки Раҫҫей Правительствин 2013 ҫулхи йышӑнӑвӗнче палӑртнӑ. Газ службинче ӗҫлекенсен тивӗҫӗ – киле килсе тӗрӗслев ирттересси. Сывлӑх сунатӑп. Эпӗ «Газпромран». Кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекен. Сирӗн газ счетчикне тӗрӗслетпӗр. Ҫак сӑмахсене эпир ҫулталӑкра пӗр хут та пулин илтетпӗрех. Хваттерти кӑвак ҫулӑма ҫунтаракан хатӗрсене пӑхсах тӑмалла. Унсӑрӑн инкек алӑкран шаккасси те инҫе мар. Газ тухса тӑни ҫеҫ тӑватӑ синкерлӗх патне илсе ҫитернӗ. Унта ҫичӗ ҫын сусӑрланнӑ. Мы ежегодно. Пушар хӑрушсӑрлӑх тата патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗсен газ службин ӗҫченӗсемпе ҫулсерен ҫула тухатпӑр. Эпир ҫакӑн пек йышпа планпа иртекен тӗрӗслев вӑхӑтӗнче хваттер алӑкне уҫманнисем тата кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекенсемпе килӗшӳ ҫырманнисем патне ҫитетпӗр. Юрий Яковлев пилӗк ҫул каялла хваттерте газ колонки вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн чухне ӑна пӑхса тӑракан яваплӑ тытӑмпа килӗшӳ тунӑ-ха. Анчах ятарлӑ хута кашни ҫулах тӑсса пымалла. Ҫак ӗҫе пурнӑҫламаннипех кил хуҫи паян кирлӗ документа кӑтартаймарӗ. Я по жизни сам перебирал колонки. Колонкӑна эп хам та пухма пултаратӑп. Атте те мана хӑех сӳтсе пухатчӗ. Унта ним йывӑрри те ҫук. Тӗрӗслекенсем килсе ҫилверӗнне пӑхаҫҫӗ те ҫакӑншӑн укҫа тӳлемелле. Газ колонкине тасатни, сывлӑш туртнине тӗрӗслени служба тивӗҫӗсенчен пӗри ҫеҫ. Унсӑр пуҫне газ сӑрхӑнса тӑма та пултарать-ҫке. Кӑна вара куҫпа курма ҫук, ятарлӑ приборпа ҫеҫ палӑртма пулать. Пур енлӗ тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн кил хуҫине кунти газпа ӗҫлекен хатӗр-хӗтӗр йӗркеллине пӗлтерсе унпа килӗшӳ ҫырчӗҫ. Тепӗр хваттерте вара лару-тӑру ҫивӗчрех. Газ плити патне пыракан ҫемҫе пӑрӑха улӑштармалла. Сывлӑш туртаслӑхӗ те япӑхрах. Вентиляци ҫулне тасатса йӗркене кӗртрӗҫ-ха. Анчах та кунта апат ҫимелли тата канмалли пӳлӗмсене уйӑракан алӑк ҫук. Чи хӑрушши вара – газ плити патӗнчех розетка вырнаҫтарни. Пӗчӗк кӑлтӑксене пӗтерме хушса хут ҫырса хӑварчӗҫ, газ плитине сӳнтерчӗҫ. Ҫапла сывпуллашрӗҫ кил хуҫипе яваплисем. Ҫак кун ушкӑн тата темиҫе алӑкран шаккарӗ. Анчах та ҫӑра шӑкӑртаттарса уҫакан пулмарӗ. Килте ҫук-ши е тӗрӗслекене ятарласа кӗртмеҫҫӗ? Шухӑшламалли ҫеҫ юлать. Газ службин ӗҫченӗсем ку адрессемпе тата та килӗҫ-ха. Анчах кил хуҫисен хӑйсен те яваплӑрах пулмалла. Хамӑр пурнӑҫ хамӑр алӑра. Ҫакна тӗпе хурсах газ службин ӗҫченӗсене тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерме чӑрмантармалла мар. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Игорь Зверев.